languta, yingisa, u hanya. Buku ya tsevu. Yesu mudyondzisi. Mangenelo. Xewani vanghana. Tanani hi ta hlangana ni mudyondzisinkulu, vito ra yena i Yesu Kreste. Teka buku leyi ya rihlaza loko u twa mpfumawulo. Pfula xifaniso lexi xi landzaka. Xifaniso xa ku sungula. Yesu u dyondzisa vanhu. Matewu ku avanyisa ka 5. Eka xifaniso lexi, Yesu Kreste u dyondzisi vanhu timhaka ta Xikwembu. Hosi Yesu u huma eka Xikwembu. Hikuva a ri n'wana wa Xikwembu, u tiva hinkwaswo hi Xikwembu. Hikuva vanhu va ni miehleketo yo biha ni mitirho yo biha, va ti hambanisile ni Xikwembu. Xikwembu xa va rhandza. Hosi Yesu u tile a huma hi le tilweni eka Xikwembu ku ta dyondzisa vanhu leswaku va ta tiva Xikwembu. Yingisani. Ndzi ta mi byela leswi hosi Yesu a dyondziseke vanhu swona. Leswi swi ta mi pfuna leswaku mi tiva Xikwembu lexi xi hanyaka xa ntiyiso. Xifaniso xa vumbirhi. Ta tindlo timbirhi. Matewu wa 7 ndzimana ya 24 ku ya ka 27. Eka xifaniso lexi, hosi Yesu u byerile vanhu hi ta vavanuna vambirhi. Wanuna un'wana u akile yindlu eribyeni. Eribye leri i masungulo lama tiyeke. Loko timpfula ni mabubutsa swi ta, yindlu leyi a yi wangi. Loyi un'wana wanuna u akile esaveni. Loko timpfula ni mabubutsa swi ta, yindlu ya yena yi wa, yi kukuriwa hi mimoya. Hosi Yesu aku, wanuna loyi a akeke yindlu ya yena eribyeni i nuna wo tlhariha. Na hina hi fanele ku aka tindlu ta hina eka masungulo lama tiyeke. Hosi Yesu hi byakwe. I masungulo lama tiyeke ya hina, hi fanele ku yingisa tidyondzo ta yena. Loko hi n'wi yingisa, u ta hi pfuna ku hlula Sathana ni miehleketo yo biha ni mitirho yo biha evuton'wini bya hina. Hosi Yesu u ta va matimba ya hina, a hi rhangela mikarhi hinkwayo ni loko hi kuma swiphiqo evuton'wini bya hina. Xifaniso xa vunharhu. Ku vonakala a ku vonakale. Matewu ku avanyisa ka 5 ndzimana ya 14 ku ya ka 16. Vona, vavanuna lava la xifanisweni va khomile timboni. Munhu u endla yini hi rivoni exinyameni? Wanuna loyi la xifanisweni u tlakusele rivoni ra yena ehenhla leswaku ri voningela hinkwavo endlwini. Wanuna un'wana a nga tlharihanga. U tumbetile rivoni ra yena ehansi ka xirhundzu. Hosi Yesu i ku vonakala ka misava. U hi komba ndlela ya ku ya ka Xikwembu. Loko hi n'wi tshemba, hi yingisa rito ra yena, hi hanya hi ku ya hi rito ra yena, van'wana va nga vona ku vonakala ka hosi Yesu eka hina. Hosi Yesu u te, ku vonakala ka n'wina a ku voningisise vanhu sweswo, va ta vona mitirho ya n'wina leyo saseka, va dzunisa tata wa n'wina la ngetilweni.
Xifaniso xa vumune. Muroma u ba muyuda. Matewu ku avanyisa ka 5 ndzimana ya 38 ku ya ka 42 na Varoma va 12 ndzimana ya 19. Loko Hosi Yesu a hanya etikweni ra Vayuda, Varoma vambe a va fuma ehenhla ka vona. Hi minkarhi yo tala masocha ya Varoma a ya va khoma hi tihanyi tanihi leswi u vonaka exifanisweni lexi. Socha leri ri tekile ni jazi ra nuna loyi. Wanuna loyi u ta endla yini? Hosi a byela vanhu a ku, u nga tirihiseli eka munhu loyi a ku dyohelaka. Loko munhu a ku makala rama ra xinene, n'wi nyike ni rama ra ximatsi a ri makala na rona. Loko munhu a teka hembe ya wena, a teke na rona jazi ra wena. Hi nga tshuki hi tirihisela ka lava va hi vengaka, va hi xaniseke. Hikuva Xikwembu xi te, i ku rihisela eka mina ndzi ta rihisela. Xikwembu xi ta ba hinkwavo lava va endlaka swo biha. Ku biwa loku ku nga hava ku ri la vuton'wini lebyi kumbe endzhaku ka rifu. Kambe Xikwembu xi hi byela leswaku a hi hakeleni leswo biha hi ku endla leswo lulama eka valala va hina. Xikwembu xi ta tsaka hi swona sweswo. Xifaniso xa 5. Ta ku khongela Xikwembu. Matewu ku avanyisa ka 6 ndzimana ya 5 ku ya ka 15. Eka xifaniso lexi, vavanuna vambirhi va khongela va vulavula ni Xikwembu. Un'wana u yimile mitsendzeleni a bokoloka swikhongelo swo leha. U lava leswaku un'wana na un'wana a n'wi vona a ta n'wi dzunisa. Xikwembu a xi hlamuli swikhongelo swo tani, kambe hi fanele hi fana ni wanuna loyi un'wana eka xifaniso lexi a khongelaka a vulavula ni Xikwembu endlwini ya yena, laha a nga tweki hi munhu, a twaka a vonaka hi Xikwembu ntsena. Wa titsongahata ni ku tshembeka loko a vulavula ni Xikwembu. Xikwembu xi yingisa no hlamula swikhongelo swa muxaka wolowo. Hosi Yesu u ri, loko u khongela, nghena endlwini, u pfala rivanti, u khongela tata wa wena la nge matilweni. Kutani tata wa wena loyi a vonaka leswi swi endliwaka exihundleni, u ta ku hakela. Hosi Yesu u tlhele a ku, Xikwembu xi tiva leswi hi swi pfumalaka hi nga swi kombela eka yena. A hi fanelanga ku n'wi byela xilo xin'we minkarhi hinkwayo hi vuyelela kumbe hi vulavula, tanihileswi vanhu va endlisaka xiswona lava va nga tiviki Xikwembu. Hosi Yesu u te, khongerisani xileswi. Tata wa hina la nge matilweni, vito ra wena a ri hlawuleke, a ku te ku fuma ka wena, ku rhandza ka wena ku endliwe misaveni tanihiloko ku endliwa tilweni. U hi nyika namuntlha vuswa bya hina bya siku rin'wana ni rin'wana. U hi rivalela swidyoho swa hina tanihiloko na hina hi rivalela lava hi dyohelaka. U nga hi yisi emiringweni, kambe hi ponisa eka lowo biha. Hikuva i ku fuma ni matimba ni ku twala i swa wena hi masiku ni masiku. Amen. Xifaniso xa 6. Lowo biha u byala mfava. Matewu ku avanyisa ka 13 ndzimana ya 24 ku ya ka 30, na Matewu wa 13 ndzimana ya 36 ku ya ka 43.
nala u byala mfava emasin'wini lama ma ha ku byariwaka. Vanhu lava i valala va n'wini wa nsimu. Mfava lowu wu fanana ngopfu ni mbewu leyinene. N'wini wa nsimu a nga swi kotanga ku tsuvula mfava hikuva u ta tsuvula ni mavele manene. U rindzile ku fika nkarhi wa ntshovelo. Kutani u hlengeletile mfava a ya wu hisa. Endzhaku ka swona u hlengeletile ntshovelo wa mavele lamanene. Vanghana, Xikwembu xi fana ni n'wini wa nsimu. Sathana i nala, hi lowo biha. Laha misaveni, Sathana u byarile vanhu vo biha exikarhi ka vanhu va Xikwembu. Loko nkarhi wu fikile, Yesu u ta vuya nakambe. U ta hambanyisa lavo biha eka lavo tshembeka no yingisa Xikwembu. Hosi Yesu u ta teka va yena va va na yena hi laha ku nga heriki. Kambe lavo biha va ta tekiwa na Sathana va cukumetiwa etiheleni laha va ta ka xaniseka hi laha ku nga heriki. Va ta va kule ni Xikwembu. Yesu Mukreste u languta henhla hi siku ro karhala u ta ku veleka. Rhula mbilu, tshemba Yesu wa ku rhandza ngopfu. Rhula mbilu hinkwawo masiku. Tshemba Yesu Mukreste mirin'weni hinkwayo. Lahluleke Sathana u ta ku hlurisa. Rhula mbilu, tshemba Yesu wa ku rhandza ngopfu. Rhula mbilu, tshemba Yesu hinkwawo masiku. Xifaniso xa nkombo. Ta Yesu ni vana. Matewu ku avanyisa ka 18 ndzimana ya 1 ku ya ka 6 na Matewu 19 ndzimana ya 13 ku ya ka 15. Bona, siku rin'wana vanhu va tisile vana eka Yesu. Va navele leswaku Hosi Yesu a va katekisa a tlhela a va khongelela. Valandzeli va ringetile ku arisa vana ku ya ka yena. Hosi Yesu a nga tsakisanga hi vadyondzisiwa va yena loko va hlongola vana lava. Kambe a ku ka vona, tshikani vana va ta ka mina mi nga va siveri, hikuva ku fuma ka matilo eka lavo fana ni lava. A tlhela a ku Hosi Yesu eka vadyondzisiwa va yena, ndzi tiyisile loko mi nga hundzuki mi fana ni vana lava vatsongo, a mi nga ngheni eku fumeni ka matilo. Vanhu lava va nga vakulu eku fumeni ka Xikwembu hi lava va titsongahataka ku fana ni vana lava. Vanghana, lava va tikukumuxaka, vo matikukumuxi, va ehleketa leswaku i vakulu ku tlula van'wanyana. A hi valandzeli va Hosi Yesu va ntiyiso. Xifaniso xa nhungu. Ta murisi na tinyimpfu. Matewu 10 ndzimana ya 12 ku ya ka 14. Siku rin'wana Hosi Yesu u dyondzisile vadyondzisiwa va yena a ku,
Loko munhu a ri na 100 ra tinyimpfu, kutani yin'we yi fambele kule yi lahleka, a nga ka nga tshiki leta 99 a ya le tinthaveni ku ya lava yin'we leyi lahlekeke xana? Kutani loko a yi kumile, u tsaka ku tlula letiya ta 99 letiya a ti nga lahlekanga. Swi tano ni le ka tata wa n'wina wa le matilweni. A nga swi lavi leswaku vanhu va yena va n'wi lahlekela. Xikwembu xi endlile vanhu hinkwavo va misava leyi. I va xona Xikwembu. Loko n'wana a landzela Sathani, u fana ni nyimpfu leyi lahlekeke. Hosi Yesu u vuriwa murisi lonene, muhlayisi wa tinyimpfu, hikuva u tile ku ta lava no ponisa lava va lahlekeke eka Xikwembu. Ni sweswi Hosi Yesu o ha lava va lahlekeke no va ponisa. Xifaniso xa 9, nandza loyi a nga rivaleriki. Matewu kavanyisa ka 18 ndzimana ya 21 na ndzimana ya 35. Nandza u kolotile hosi mali yo tala ngopfu, kutani a nga swi kotanga ku tlherisela mali leyi. Hosi yi lerisa leswaku nandza loyi ni ndyangu wakwe va fanele ku khomiwa va ta xavisiwa va va mahlonga. Nandza u komberile swinene eka hosi leswaku yi n'wi khomela nyana, yi n'wi lehisela mbilu switsanana, a ta kondza a kota ku hakela mali leyi. Hosi yi twela nandza loyi vusiwana. Hosi yi surile nandzu, a n'wi tshika a famba. Kutani nandza loyi loko a huma, a kuma nandzakulobye loyi ngi a ri na nandzu na yena, wa mali yitsongo leyi a nga kotangiki ku yi hakela. A sungula a n'wi khoma, a n'wi tlimba mikolo, a ku humesa mali ya mina, hikuva nandzakulobye loyi a nga swi kotanga ku n'wi tlherisela mali ya yena hi ku hatlisa. Hi loko a n'wi hoxa ekhotsweni ku kondza loko a ta va a hakerile mali ya yena hinkwayo. Malandza man'wana ma byerile hosi leswi swi endlekeke. Hosi yi karihe swinene, yi ku nandza lowo biha wu fanele ku rivalela nandzakuloni tanihileswi na mina ndzi ku rivaleleke. Kutani hosi yi hoxa nandza loyi wo biha ekhotweni, a kondza a hakela mali ya yena. Vanghana, hi fanele ku rivalela lava hi dyohelaka. Hakona Xikwembu xi ta hi rivalela milandzu ya hina leyi hi yi endleke loko hi kombela eka yena, ni loko hi tivula hi timbilu ta hina hinkwato hi hlundzukela swidyoho swa hina. Xifaniso xa 10, vatirhi va kuma hakelo. Matewu kavanyisa ka 20 ndzimana ya 1 ku ya ka 16. N'wini wa muti loyi a humeke ku ya rhamba vatirhi ku ta tirha ensin'wini ya yena ya vinya, u pfumelelane na vona leswaku hakelo ku ta va denari yin'we hi siku. Eku heteleleni ka siku, vatirhi lava va tile ku ta kuma hakelo ya vona. Wo sungula wo hakeriwa hi loyi a nga ta ni ndzenga wa madyambu. U tirhile ntirho wutsongo, kambe n'wini wa nsimu u lunghile, a n'wi nyika denari. A yi ri mali ya siku. Wa vumbirhi
u tirhile xiphemu xikulu xa siku, un'wana u tirhile dyambu hinkwaro, kambe vatirhi hinkwavo va kumile hakelo yo ringana. Mutirhi loyi a nga tirha siku hinkwaro a vilela, a lava mali yo tlula ya van'wana. Kambe n'wini wa vhinya a ku, nakulori, a ndzi ku dyelelangi, hi twanane ku tirhela dinari hi siku. Ndzi ni mfanelo ya ku endla leswi ndzi swi lavaka hi mali ya mina. Wa kariha loku ndzi hanana. Vanghana, Xikwembu xi fana ni n'wini wa nsimu. Xikwembu xi lulamile mikarhi hinkwayo. Xi ni tintswalo, xi tlhela xi hanana. Xi nyika nyiko yo fanana ya vutomi lebyi nga heriki ka hinkwavo lava va yingisaka Hosi Yesu. I nyiko ya mahala leyi hi yi kumaka ku nga riki ya mitirho yo saseka leyi vanhu va yi endlaka laha misaveni. Xifaniso xa 11. Vavasati va 5 ehandle ka nyangwa. Matewu ku avanyisa ka 25, ndzimana ya 1 ku eka ndzimana ya 13. Hosi Yesu u va byerile xitori xa vanhwanyana va 10. Vanhwanyana lava a va rindzerile muteki leswaku nkhuvo wa vukati wu ta sungula. Vanhwanyana va 5 a va tlharihile, kambe va 5 lama ma swi vona a va nga tlharihanga. Loko muteki a fika exikarhi ka vusiku, lava va 5 va nga tlhariha a va lunghile ku hlanganisa muteki. Va lulamisile mafurha emavoneni ya vona, va nghena ni muteki enkhubyeni. Kambe lava va 5 va swiphukuphuku a va nga ri na mafurha etimbonini ta vona, kutani va famba ku ya xava mafurha. Loko va ha fambile, nyangwa wu pfariwa. Loko va vuya ku xaveni va ku, hi pfuleleni, pfulani nyangwa hi nghena. Kambe muteki a ku, hakunene ndzi mi byela ntiyiso, a ndzi mi tivi. Vanghana, Hosi Yesu u le matilweni sweswi. I muteki wa le matilweni, kambe siku rin'wana u ta vuya, kambe laha misaveni. A hi swi tivi leswaku rini. Hi fanele ku tshama hi rindzile sweswi hi masiku hinkwawo ku ta hlangana na yena, hikuva Hosi Yesu u ta teka hinkwavo lava va n'wi rhandzaka, va n'wi yingisaka ku va na vona ematilweni. Kambe lavo tala, ku fana na swiphukuphuku swa 5 swa vanhwanyana, va ta siyiwa ehandle. Xifaniso xa 12. N'winyi wa muti ni malandra ya yena. Matewu ku avanyisa ka 25, ndzimana ya 14 ku ya ka 30. U nga swi endlisa ku yini ku rindzela ku vuya ka Hosi Yesu? Yingisa. N'wankumi, xifumi lexi xa nkoka u xi vonaka la xifanisweni, xi ha ku vuya ekaya xi huma eriendzweni ro leha swinene. Loko a lava ku ta famba, u vitanile malandra ya yena, a veka xuma xa yena emavokweni ya vona. Ka un'wana nandra u n'wi nyikile 5 wa timali, ti nga titalenta. Nandra loyi u bindzurisile, a kuma tin'wana ta 5 timali. Wa vumbirhi nandra u n'wi nyikile titalenta 2, kutani na yena a ya bindzurisa, a kuma tin'wana 2. Loko n'wini wa vona a ya vuya, u va khensile hi ku ringana hi ku tshembeka ka vona. Nandra wa vunharhu u nyikiwile talenta 1, a yi teka, a yi celela, a yi tumbeta, a nga endlanga nchumu hi yona ku bindzurisa.
N'wini wakwe u n'wi karherile ngopfu eka nandzu loyi wa ku loloha. U tempekile mali ya yena eka nandza loyi kutani a n'wi hlongola endlwini. Vanghana, Yesu i n'wini nkulukumba wa Mukreste. U yile tilweni kambe u ta tlhela a vuya misaveni. U lerisile malandra ya yena leswaku va sala va n'wi hanyela va byela van'wanyana hi yena. U nyikile ni moya lowo kwetsima leswaku u va pfuna ku endla leswi. Swi sasekile ku endla hinkwaswo ku kurisa no tlakusa yena. Hikuva u hi tshembisile ku hakela lava va n'wi tirhelaka hi ku tshembeka. Hansi ka ngati ya Yesu ndzi hlayise Xikwembu, ndzi ta tshama hi masiku hansi ka ngati yakwe. Hansi ka ngati ya Yesu ndzi hlayise Xikwembu, ndzi ta tshama hi masiku hansi ka ngati yakwe. Ndzi ta ku kurisa Hosi, wena Xikwembu xanga. Ndzi ta vonga, ndzi tlangela hinkwawo masiku. Hi minkarhi ni minkarhi, nomu wanga Yehova u ta tlangela tintswalo leti nga ka wena. Buku ya tsevu, Yesu muhanyisi. Mangenelo. Yesu u dyondzisile vanhu hi timhaka ta Xikwembu naswona a komba leswaku yena u na matimba lamakulu lama ma humaka eka Xikwembu. Languta swifaniso leswi, u pfula lexi landzelaka loko u twi mpfumawulo lowu. Xifaniso xa 13 ta Yesu loko a khuvuriwa. Mareka ku avanyisa ka 1, ndzimana ya 4 ku ya ka 11. Eka xifaniso lexi hi vona Hosi Yesu a nga si sungula ku dyondzisa. Wanuna loyi a nga na yena enambyeni i Yohani Mukhuvuri. Yohani u tivile khale leswaku Hosi Yesu u tata a huma hi le ka Xikwembu. Yohani a karhi a tshinya Vayuda leswaku va fanele va tshika tindlela ta vona to biha va landzela Yesu. Lava va nga pfumela eka mahungu hi Johani lama humaka ka Xikwembu va khuvuriwile hi mati enambyeni wa Jordani. Nkhuvulo wa Yohani a wu ri mfungo wo komba leswaku va lava ku hundzuka etindleleni ta vona va hanya ku tsakisa Xikwembu. Yohani a ku, wa ta un'wana endzhaku ka mina loyi a ndzi tlulaka hi matimba. Mina ndzi khuvula hi mati kambe yena u ta mi khuvula hi moya lowo kwetsima lowu humaka ka Xikwembu.
Kutani Yesu a ta ka Yohane. Yesu a nga tshamangi a dyoha, kambe u lavile ku khuvuriwa. Loko Yesu a ri karhi a huma ematini, ku humelela xihlamariso xo karhi. Matilo ma pfuleka, ni moya lowo kwetsima wu xikela henhla ka yena, u fana na tuva. Kutani rito ri huma hi le tilweni riku, "U n'wananga la rhandzekaka, loyi ndzi n'wi tsakelaka." Xifaniso xa 14. Ta ku vitaniwa ka vadyondzisiwa. Mareka ku avanyisa ka 1, ndzimana ya 14 ku ya ka 20. Endzhaku ka loko Hosi Yesu a khuvuriwile, Xikwembu xi pfumelele Sathani a ringa Hosi Yesu. Sathani u homboloxe rito ra Xikwembu ku ringa Yesu, kambe Hosi Yesu u hlurile Sathani hi ku vula marito lawa ma humaka eka matsalwa ya rito ra Xikwembu hi matimba ya moya lowo kwetsima. Loko Hosi Yesu a hlurile Sathani, u yisile mahlweni hi ntirho wakwe lowu Xikwembu xi n'wi rhumeke wona ku wu endla. Xikwembu xi rhumele n'wana wa xona Yesu Kreste laha misaveni ku ta chumayela mahungu lamanene ya Xikwembu, ku dyondzisa vanhu, ku hanyisa lava va vabyaka ni ku herisa mitirho ya Sathani nala. Siku rin'wana loko Hosi Yesu a famba elwandle ra Galileya, u vonile vamakwavo vambirhi ku nga Simoni na Andriya va ri karhi va hoxa rikoka ra vona ematini ku phasa tinhlampfi, hikuva a va ri vaphasi va tinhlampfi. Yesu a ku ka vona, "Ndzi landzeni, ndzi ta mi endla vaphasi va vanhu." Va hatlisa va tshika tinkoka ta vona va landza Yesu. Yesu a tlhela a vona vamakwavo vambirhi ku nga Yakobe na Yohane, a va bohelela tinkoka ta vona. Na vona va hatlisile va landza Yesu loko a va vitanile. Hosi Yesu u tlhele a langa van'wana vanhungu. Vavanuna lava va 12 va vile vadyondzisiwa va Yesu leswaku va va na yena va dyondza eka yena. Vadyondzisiwa lava va 12 endzhaku ka nkarhi va vuya va hundzuriwa vaapostola va Yesu, leswi swi vulaka leswaku varhumiwa va yena. Va chumayerile mahungu lamanene ya Kreste, va hanyisile vavabyi hi vito ra Yesu. Yesu u va nyikile matimba ya moya lowo kwetsima eka vona leswaku va swi kota ku hlongola madimona ni mimoya yo biha. A nga si tlhelela etilweni Yesu u nyikile vaapostola lava va 11 nawu a ku, "Fambani mi ya endla vadyondzisiwa eka tinxaka hinkwato, mi va dyondzisa ku yingisa hinkwaswo leswi ndzi mi leriseke swona." Leswi swi vula leswo wanuna, wansati, mufana, nhwanyana un'wana na un'wana u fanele ku tsakela ku yingisa milawu ya Hosi Yesu ni ku byela van'wana mahungu lamanene ya Yesu, ni ku tirha hi matimba ya moya lowo kwetsima. Kutani Hosi Yesu a pfukeke ku feni u ta famba na vona. Xikwembu xi ta tirha na vona. Xifaniso xa 15. Ta wanuna wa nhlokono. Mareka ku avanyisa ka 1, ndzimana ya 40 ku ya ka 45. Siku rin'wana wanuna wa nhlokono, i vuvabyi byo chavisa bya nhlonge, u tile ka Yesu, a nkhinsama emahlweni ka yena, a n'wi khongela a ku,
loko u swi rhandza u nga ndzi basisa. Van'wana vanhu a va chava ku tshinela kusuhi ni nuna loyi hikwalaho ka leswi a ri xiswona hi vuvabyi lebyi. Kambe Yesu a n'wi twela vusiwana. Yesu a n'wi khumba a ku, ndza swi rhandza, hlantsweka u basa. Kutani hi nomu lowu nhlokono wu n'wi sukela a hlantsweka. U tsake ngopfu wanuna loyi, a famba a byeletela vanhu hinkwavo. Vanghana, xidyoho xi fana ni nhlokono. Xi hi hambanisa ni Xikwembu na vona vanhu. Kambe loko hi ta ka Yesu, u ta hi hlantswa a hi basisa eswidyohweni swa hina. Xifaniso xa 16. Ta wanuna wo nghenisiwa hi lwango. Mareka ku avanyisa ka 2, ndzimana ya 1 ku ya ka 12. Siku rin'wana Yesu a ri ndzeni ka yindlu a dyondzisa vanhu hi ta Xikwembu. Enkarhini wolowo vavanuna va mune va naverile ku tisa munhu wo khwanyana swirho eka Yesu, kambe hikwalaho ka nthsungu lowu a wu tele endlwini a va swi kotanga ku nghena. Kutani va hahlula lwangu va endla mbhovo, kutani va nghenisa munhu loyi hi mbhovo lowu. Yesu a vona ku pfumela ka vona eka yena. Kutani a ku ka wanuna loyi wo vabya, n'wananga, u rivaleriwile swidyoho swa wena. Kutani vatsari lava a va tshamile kwalani va vilela loko va twa leswi, va ku, i mani la nga rivalelaka swidyoho loko ku nga ri Xikwembu ntsena ke? A va pfumelanga leswaku Yesu u huma ka Xikwembu. Kutani Yesu a ku eka wo khwanyana swirho, pfuka u teka masangu ya wena u famba u ya kaya. Wanuna loyi u hanyisiwile. Hi mukhuva lowu, Yesu u va kombile leswaku u huma ka Xikwembu. U ni matimba ya ku rivalela swidyoho tanihileswi a nga ni matimba ya Xikwembu yo hanyisa mavabyi. Hinkwerhu ha lava ku hanyisiwa loko hi vabya, kambe i swa nkoka hileswaku hi kombela Yesu ku hi rivalela swidyoho, hi ta nyikiwa nyiko ya vutomi lebyi nga heriki hi xona. Xifaniso xa 17. Ta Yesu loko a hanyisa munhu wo khwanyana voko. Mareka ku avanyisa ka 3, ndzimana ya 1 ku ya ka 5. Laha hi vona Yesu endlwini ya Xikwembu leyi vuriwaka tempele. Vatsari, varhangeri va kona kwalani na vona. A ku ri siku ro hlawuleka ra vhiki ra Vayuda ro gandzela Xikwembu. Nawu wa vona hileswaku a va fanelanga ku tirha hi siku rero. Wanuna a ri kona wa voko ro khwanyana ro ka ri nga pfuni nchumu. Vayuda va langutile ku vona loko Yesu a ta hanyisa munhu leyi. Yesu a hanyisa vanhu ni sweswi wa hanyisa. Vatsari lava a va nga hanyisi vanhu. Va lavile leswaku Yesu a tlula nawu wa vona va ta kota ku n'wi dlayela sweswo. Yesu a vutisa vatsari ako, nawu wa hina wu hi pfumelela ku endla yini hi siku leri? Ku endla leswo lulama kumbe leswo biha? Ku ponisa kumbe ku dlaya? Vayuda a va vulangi nchumu hikuva timbilu ta vona ta nonon'wa. Yesu a ku ka wanuna, thambuluta voko ra wena. A ri thambuluta, kutani voko ra yena ri tlhela ri ololoka, ri lunga, ri tiya. Vanghana,
hi fanele ku gandlela no yingisa Xikwembu ni vanhu van'wana hi va hlayisa. Loko swi nga ri tano, magandlelo ya hina eka Xikwembu ma ta va swa hava no nga vuli nchumu. Xifaniso xa 18. Ta Yesu loko a miyeta xidzedze. Marika ku avanyisa ka 4, ndzimana ya 35 ku ya ka ndzimana ya 41. Eka xifaniso lexi hi vona Yesu ni vadyondzisiwa va yena ebyatsweni. A va famba naye va pelela ntsungeni. Kutani hi ku hatlisa ku pfuka xidzedze xikulu, magandlati a ma nghena byatsweni byi byi lava ku mbombomela. Yesu a etlele le ndzhaku ebyatsweni. Vadyondzisiwa va yena va n'wi pfuxile va ku, "Mudyondzisi, xana a hi nchumu ka wena loko hi lava ku nwela?" Yesu a pfuka a tshinya mheho ni magandlati a ku, "Miyela u ku ntse." Hi nomu lowu, mheho yi va yi miyela. Yesu a ku eka vadyondzisiwa va yena, "Hikwalaho ka yini mi ri ni vutoyake? A mi siva ni ku pfumela xana?" Va hlamarile ngopfu vadyondzisiwa va ku, "I mani loyi? Munhu loyi mheho ni lwandle swi n'wi yingisaka." Vanghana, ha swi tiva leswaku Yesu i Xikwembu, naswona u ni matimba ehenhla ka vanhu hinkwavo, mimoya ni hinkwaswo leswi a nga swi endla. Hakona hi nga tshemba eka Yesu leswaku a hi biyelela emakhombyeni a hi nyika kurhula. Yehova wa hi endlela leswa kahle. Alleluya, wa hi endlela leswa kahle. Na wena wa ku endlela leswa kahle. Alleluya, wa hi endlela leswa kahle. Xifaniso xa 19. Ta wansati enthungwini. Marika ku avanyisa ka 5, ndzimana ya 25 ku ya ka 34. Wa n'wi vona wansati enthungwini lowu. Wansati loyi a ri ni vuvabyi bya ngati swintlhantlha. U vabyile malembe ya 12. A swo ya swi karhi swi nyanya. U swi twile leswaku Yesu wa hanyisa vanhu. A tibyela a ku, "Loko ndzo khumba nkhachu ya yena ntsena ndzi ta hanyisiwa." Kutani wansati loyi a ta enthungwini hi le ndzhaku ka Yesu a fika a khumba nguvu ya yena. Hi nomu lowu, ngati ya yena yima. A swi twa na yena emirini leswaku u hanyisiwile. Kan'we Yesu a titwa leswaku u humile matimba man'wana eka yena. Kutani a hundzulukela eka nthungu a ku, "I mani la khumbeke nguvu ya mina?" A ku ri ni vanhu vo tala ngopfu lava rindzele Yesu. Kambe wansati loyi u tivile leswi swi endlekeke eka yena. Kutani wansati loyi hi ku chava lokukulu a rhurhumela a ta a fika a nkhinsama emilengeni ya Yesu, a n'wi byela hinkwaswo leswi swi endlekeke ni leswaku u horisiwe ku yini. Yesu a ku ka yena, "N'wananga, ku pfumela ka wena eka mina ku ku hanyisile. Famba hi kurhula, thunxeka enhlomulweni wa wena." Ku na vanhu vo tala la misaveni leyi, kambe Yesu u tiva un'wana ni un'wana, a tlhela a n'wi hlayisa. Na wena wa ku hlayisa. Kutani u lava leswaku wena u ta eka yena u n'wi tshemba. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku Yesu wa swi kota ku hanyisa lava va tshembaka eka yena.
Xifaniso xa 20. Ta Yesu ni n'wana loyi a feke. Mareka ku avanyisa ka 5, ndzimana ya 22 ku ya ka 24, na Mareka ku avanyisa ka 5, ndzimana ya 35 ku ya ka 43. Enkarhini wun'wana Yesu a ri ndleleni yo ya endlwini ya wanuna loyi va ku i Yayirosi. Yayirosi a ri murhangeri lonkulu etisinagogeni ta Vayuda. Kutani n'wana wa yena a vabya ngopfu. U vitanile Yesu ku ta hanyisa n'wana wa yena, kambe a nga si fika eka Yesu, n'wana wa yena a file. Yesu a ku ka Yayirosi, u nga chavi, pfumela ntsena. Endlwini ya Yayirosi, vanhu a va tele va rila va bankalanga, kambe Yesu a va hlongola. Yesu a teka Yayirosi ni nsati na vadyondzisiwa vanharhu va yena, a nghena na vona ndlwini la ku latiweke n'wana loyi a file. Yesu a khoma nhwanyana hi voko a ku ka yena, "Nhwanyana, ndi ri ka wena, pfuka." Kan'we nhwanyana a pfuka a fambafamba, kutani va n'wi nyika swakudya a dya. Ina, Yesu u ni matimba ni le henhla ka rifu. Lava va pfumelaka va n'wi landzela a va fanelanga va va na ku chava rifu. Xifaniso xa 21. Ta Yesu ni wansati wa rixaka rimbe. Mareka 7, ndzimana ya 24 ku ya ka 30. Siku rin'wana wansati wa vamatiko u tile ka Yesu, n'wana wa yena wa nhwanyana a ngheniwile hi moya wa thyaka. Minkarhi hinkwayo a tshama kombela leswaku Yesu a hlongola moya wa dimona eka n'wana loyi. Yesu a n'wi byela leswaku u tile ku ta pfuna Vayuda ku sungula, hikuva swi nga fana ni loko u nyika timbiyana swakudya swa vana u nga si nyika vana va wena, loko ndzo pfuna vamatiko ndzi nga si pfuna Vayuda. Yesu a ku, tshika vana, va rhanga va dya va xurha, hikuva a swi sasekanga ku tekela vana swakudya swa vona u nyika timbiyana. Wansati a n'wi hlamula a ku, ina hosi, hambi ti ri timbiyana leti nga hansi ka tafula, ti dya mahlanhla lama wisiwaka hi vana. Hi loko Yesu a ku ka yena, hikwalaho ka rito leri u nga ri hlamula, famba, dimona ri humile eka n'wana wa wena. Wansati a tlhelela kaya a kuma n'wana a etlele sangweni ni dimona ri fambile. Yesu u rhandza no pfuna vanhu va tinxaka hinkwato ni ka matiko hinkwawo. Tanihi leswi swi nga endliwa hi nsati loyi, Yesu u rhandza leswaku hi veka ripfumelo ni ku tshemba ka hina eka Yesu. Yesu u na matimba ya ku ponisa ka swidyoho swa hina ni le ka matimba ya Sathana. Xifaniso xa 22. Ta Yesu ni mbeveve la feke tindleve. Mareka 7, ndzimana ya 31 ku ya ka 37. Vanhu van'wana va tisela Yesu munhu un'wana. Munhu loyi a fi tindleve a tlhela a ri mbeveve kusukela evutsongwanini bya yena. Va kombela leswaku a n'wi tlhandleka mavoko. Kutani Yesu a n'wi susa entshungwini a n'wi tekela tlhelo. Yesu a nghenisa tintiho ta yena etindleveni ta nuna loyi. A tshutela marha
a khumba ririmi ra nuna loyi, Yesu a languta henhla etilweni eka Xikwembu a ku, pfuleka. Hi loko tindleve ta yena ti hatla ti pfuleka, titwa, a tlhela a kota ku vulavula kahle nakambe. Vanhu va hlamarisiwile ngopfu hi leswi va ku, Yesu u endlile hinkwaswo kahle, a tlhela a endla leswaku vo fa tindleve va koti ku twa ni timbeveve ti koti ku vulavula. Vanghana, hinkwerhu hi fanele ku twisisa tidyondzo leti ta rito ra Xikwembu, hikuva Xikwembu xi vulavula na hina hi rito ra xona. Ku kota leswi Yesu a horiseke tindleve ta nuna loyi, ku titwa ni ririmi ku ta vulavula eka vanhu, hakona Yesu a nga kota ku endla leswaku hi va lava hi tsakelaka ku yingisa rito ra Xikwembu, hi ta tiva ku rhandza ka xona evuton'wini bya hina. Yesu u endla leswi hi ku tirha hi moya lowu kwetsima eka hina. Tanihi mbeveve hi ta koti ku byela van'wana timhaka ta Xikwembu. Xifaniso xa 23 ta Yesu loko a hanyisa lowo femahlo. Mareka ku avanyisa ka nhungu, ndzimana ya 22 ku ya ka 26. Kute esikwini rin'wana vanhu va tisa eka Yesu munhu lowo femahlo leswaku Yesu a n'wi khumba a n'wi horisa. Yesu a khoma lowo femahlo hi voko a n'wi yisa ehandle ka muti. A n'wi tshutela hi marha ematihlweni, a n'wi tlhandleka mavoko, a n'wi vutisa a ku, xana u vona xa nchumu ke? Munhu loyi a hlamula a ku, ndzi vona vanhu. Ndzi vona va fambafamba va fana ni mirhi. Yesu a tlhela a veka mavoko ya yena ematihlweni ya lawo femahlo. Kutani matihlo ya yena ya honoka, ya pfuleka, ya hanyanyisiwa, a vona swilo hinkwaswo swinene. Vanghana, Sathana a nga swi lavi loko hi ta ka Yesu hi n'wi tiva kumbe hi ku twisisa rito ra yena. Loko hi tshemba eka Yesu, u ta hi endla hi vona no twisisa ntiyiso swinene hi ku tirha hi moya lowo kwetsima. Hi fanele ku khongela masiku hinkwawo leswaku Yesu a tirha tano eka hina. Xifaniso xa 24. Yesu loko a hanyisa n'wana loyi a nga ni moya wa thyaka. Mareka 9, ndzimana ya 14 ku ya ka 29. Siku rin'wana wanuna u tisile n'wana wa yena eka vadyondzisiwa va Yesu. U va komberile leswaku va hlongola moya wa thyaka eka n'wana wakwe, kambe a va swi kotanga. Endzhaku u tisile n'wana wa yena eka Yesu. Loko moya lowa wa thyaka wu vona Yesu, wu rhurumerisa n'wana hi matimba, a wela hansi, a vumbuluka, a ri karhi a tlhutla xiqhuvi hi nomu. Tata wa n'wana loyi a ri ni ku tshemba kutsongo leswaku Yesu a nga kota ku va pfuna. Kutani a ku eka Yesu, kambe loko wo swi kota ku endla xa nchumu, hi twele vusiwana u hi pfuna. Yesu a hlamula a ku, u ri loko u swi kota, hinkwaswo swi nga kota ku endleriwa lava va pfumelaka eka Xikwembu. Tata wa n'wana a hatla a tlakusa rito a ku, ndza pfumela, ndzi suse eku kanakaneni ka mina. Leswi ntshungu a wu ta hi vunyingi ku ta vona. Yesu a vulavula ni moya wa thyaka a ku, wena moya lowu nga vulavuriki, lowu nga twiki, ndza ku lerisa ndzi ri, huma eka n'wana loyi, u nga ha tlheli u vuya ka yena na siku na rin'we.
moya lowu wu huma u karhi wu huwelela wu rhurhumela a wa a va tani hi mufi, lavo tala va ku u file. Kambe Yesu a n'wi khoma hi voko, a n'wi pfuxa, kutani a yima. Kute loko va nghenile ndlwini, vadyondzisiwa va yena va n'wi vutisa va ri tlhelo va ku, xana hi tsandzile hi yini ku hlongola moya lowu ke? Yesu a hlamula a ku ka vona, moya lowo tani a wu koti ku huma loku ku nga ri hi ku khongela ntsena. Endzhaku ka nkarhi wu nga ri wungani swilo leswi swi endlekile. Vatsari, varhangeri va maJuda va dlayile Yesu. Kambe hi wona nkarhi lowu Yesu a endleke masingita lamakulu eka hinkwavo. U pfukile ekufeni, u hlurile Sathani ni rifu hi laha ku nga heriki. Yesu u ni matimba ku tlula mimoya hinkwayo ni swikwembu hinkwaswo la misaveni. U ni matimba ehenhla ka swilo hinkwaswo. Hikuva Yesu hi yena xikwembu xi ri xin'we xa ntiyiso.